الصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتخبين إلى يوم الدين. أما بعد، درس ما الشرح الميسر على المقولات العشر. Herhalde sibê qada texmin dikim. الوجود المحمولي أخص مطلقا بحسب التحقيق من الوجود الرابطي. Yani vücuda mahmuli xastire mutlak, yani hususen mutlakan, yani çıka vücuda mahmuli hebe rabıtiye ama çıka rabıti be mahmuli. أخذت مطلقة بحسب تحقيق من الوجود الرابطي، أخذت وجود رابطي، يعني وجود رابطي جاء محمولي عمترة، چقا محمولي با رابطية، چقا رابطي با نمحمولية. Mesela Abdullahi Nevza Gulamu Zeydin ev rabıtiye ama ne mahmuliye. Nasıl? Şimdi ew nisbeta xeberî te negotin keke. Ev ye mudaf û mudaf ileyhi te got. Tamam, mudaf mudaf ileyhi olsun. Yani Na, ev ye müsaade bur ki, müsaade bur ki ev nisbeta xeberiya tamme, yani mübteda û xeberin ya fiil û failin ev ye ev. Eva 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 mahmuli. O mahmuli wisa O mahmuli. İja ku na mahmuli be sadece arabiti be. Şimdi a rabıtı müsaade bur ki ev jî difir de ev ye. Mesela tibêjî bak tibêjî Ahmed heye. Ev hebûna Ahmed ev yanîka mahmuliye. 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 Ama tibê Ahmed qaime ev ya rabıtiye. Şuma? Şimdi rabıtı mahmuli fırqa ki ana ve têxê ki fırqa nabêna wan da. Ev yek jî mefhumê kana ava mahmuli mefhumê kana tameye. Kana zeydin manayı çiye? Vecede. Tişki ilavel seriye heye? Na. Ama kana zeydun kaimen çil seriye heye? Rabteki. Te tişteki pêva rabt kir. Ku qiyame. Aviye heye. İca çıka mevcudun. Dakik ve zeydun mevcudun. Evya evya çiye? Evya mahmuliye. Mahmuliye. İca kutubeji. Tebe zeydun kaimen. Evya rabıtiye qiyame rabteki bi zeyde ve bigayri vücudiyet. Nikaye. Tamam. İca çima dibê ki jê amtire ammu من الوجود الرابطي أبا في عبارة هي لاجتماع ما في الأمور العينية. أو عبارة بنفسه والوجود المحمولي أخص مطلقا بحسب التحقيق من الوجود الرابطي عن المحمولي، عن المحمولي في الأمور الاعتبارية. سيد عبارة كيمة دون كيمة. نص عبارة كيمة دبكي لاجتماعهما في الأمور العينية. مثلا زيد موجود، تمام، أبي هدو هم رابطية وهم جي محمولية و... وافتراق الرابطي عن المحمولي في الأمور الاعتبارية. هي مثلا قائم ضاحك ده شيبو في الأمور الاعتبارية هي أما من الوجود الرابطي عن المحمولي في الأمور وافتراق الرابطي عن المحمولي في الأمور الاعتبارية. تمام وأنا بكيمة خش كيمة. تمام تمام تتشوى ويدرخص والله النظام دقي من المثنين يا ترى حول مثنوي هي يا تمام فهمت تمام أزرق مثلا كان ترخم كنت أو هناك يعني دم باشية ده متن بجاء. وجود المحل محمولين وهو وجود الشيء في نفسه فيقع محمولا عليه نحو أو هنا آه. إما وجود المحمول ووجود الشيء في نفسه فيقع محمولا عليه نحو الباري تعالى أو زيد أو البياض موجود وإما وجود رابط وهو وجود وجوده للغير. بخ مثلا فيقع رابطة بين الموضوع والمحمول نحو الثلج بياض. أي يوجد له البياض وبين الشيء وزمان أو مكان مثلا. Ondan sonra إما وجود محموليا وهو وجود الشيء في نفسه فيقع محمولا عليه نحو الباري تعالى أو زيد. والوجود المحمولي أخص مطلقة بحسب التحقق من الوجود الرابطي لاجتماع ما في الأمور العينية وافتراق الرابطي عن الأمور عن المحمولي في الأمور الاعتبارية. عبارة متنية كيكي. Anlaşıldı? He? إيه متنية بخوين يعني باید بینم. إيه متني بو متني متني خواندن ها. Tamam. Demek ibare مش متني درس. Tamam mı? Tamam. وأما بحسب المفهوم فرق وجود محمولي ورابطي بحسب مفهوم. شو جوان بيفهم كرني فمتباينين. هبرا دقيشك. بله وهو بحسب المفهوم نفسه. ها. تمام. ده دقيقة. مدي. آه آه. آه بحسب المفهوم فمتباينان. المتني ده دي. آه المتني أنا أشوف على المتني. سر متني تمام سر متني هيك كايب شكل ما متن حتى ضاوي نينه. يعني. أزين فتلم أزين فتلم بله. وأما بحسب المفهوم فمتباينان. جبت دقيشك. Tamam. Çünkü یک جه ذات دنگی جوهره متعلقي تعلقاتي بنفسه و یک جه جي تعلقي بنفسه ذنينا وبخلق ذا تقدر مثلا عرض رنگ اكي انا رنگ كتنيشان وكذا بحسب المفهوم بحسب الصدق جي متباينان حسب ما صداقي خو جي متباينين شبدورا دقيشك Tamam. أما في الأعيان شف دقشكين فظاهر. يكجي جسمه يكجي رنگ جسمه. Tamam. Tamam. وأما في الأعراض عرض هذا ما شف دقشكين فلأن وجود العرض في نفسه ليس وجوده في محله. سدري سبيكاي هي أما سبيكاي مكان سبيكاي تونه. مكان كي سبيكاي را خاص سبيكاي بتونه. ويا برشاي خاص برشاي تنه إلى قلب جسمك. ولذا يقال وجد البياض سبيكاي هي فقام بالمحل بنفسه خنينة بجيكي قائمة كما أفاده السيد الشريف قدس سره. تمام. أمي جوار سر متنه. سر شرحي. سر شرحي. دقيق. بله كريم كزرا من قفات. الوجود المحمولي وجود الشيء في نفسه. وجود محمولي وجود الشيء نفسه يعني تشكينا أكلم مشكنا للسري. تشكينا علاوة كنا للسري. مدام وجود الشيء في نفسه فهو مفاد كان. التامة. فمفاد كان. كانت تامتي. كانت تامة كانت تامة فايدة ده أوي. وجود محمولي أوي. فيكون الوجود حينئذ محمولا على ذلك الشيء. أو وجود تحمل كني لسروي شيء شرا وجود تيغوتني مثلا كقولك الإنسان موجود. أبو وجود إنسان تشكي دربا إنسان. وجود حمل تقول سر إنسان. بلى. عيني يعني. كان زيد وجد زيد عيني يا الإنسان موجود فقير. جاء الوجود الرابطي وجود الشيء وثبوته للغير. وجود الشيء تشتكي هي أما نفس خراننا ثبوته وش غير فهو مفاد كان ناقصة. سلا كان زيد قائما قيام. Ji qiyamê re nîne, ji nefsa xwe re. Qiyam heye ku tunebûna qiyama Zeydê çênebû. Qiyam heye ama qiyam bi xwe bi xwe tişkî ku misteqilê bi serê xwe ve be nîne. Bila qiyam ji yekî re be, cilûs ji yekî re be yan ji tiştekî re be. Feyekûnu zalike şeyu mehmûlen ala zalikel geyr Ew şeyê ku ji bo geyra ye ew tê hemekinê li ser wî geyrî. Ve yuc'alul wucudu rabiteten tê wucud sadece aletek. Li aletê li hemlihi ala zalikel geyri lezî ala zalikel geyri. Ve yuc'alul wucudu rabiteten tê gerandin rabit sadece rabite ye li hemlihi ala zalikel geyr bi ku bê hemilkirinê li ser wî geyrî ev wucud rabite ye yani. Yani di cara ewil da ez zolam. Wucud mehmûl bi xwe bû. Îja di vir de wucud rabite di navbeyna mehmûl û mewdû'ê de. Navbeyna mehmûl û mewdû'ê wucud rabite yani ne wucud be wucuda mesela însan tu nebe dikarî qiyamê hemil bikî li serê. Dikarî qu'ûdê cilûsê hemil bikî serê. Ev wucud rabite navbeyna mehmûl û mewdû'ê. ويجعل الوجود رابطا لحمل على ذلك الغير الذي الذي للقيام في نفسه نعم على ذلك الغير عبارة بردا اجتماعي من القيام كده ويجعل الوجود رابطة لحمل على ذلك الغير. عبارة ev nagire ki. Ev ya metin ne didan. Na ya metin Ne mesela wisa. La viya ibara merahat çekine ve ellezî tuê tune be ve ويجعل الوجود رابطة لحمله على ذلك الغير. للقيام في نفسه وجود محمولي ووجوده وثبوته لزيد في زين قائم وجود رابط. بني بني. Ev ya ev diraya من وجوه كتيورا فيكون ذلك شيء محمولا على ذلك الخير. ال الذي للقيام في نفسه. أو للقيام في نفسه خذ دبل أبي أولا. إجا وجود محمولي ووجوده والثبوت لزيد. زيد تلم حنبك تدرجي الذي برده دنگم تته. أو الذي تگم پرانتزا چیزگی کا صور و قدیه شو. هذا وبش الوجود الرابطي وجود الشيء وثبوته للغير. طبعا مفاد كان ناقصة. فيكون ذلك الشيء محمولا على ذلك الغير ويجعل الوجود رابطة لحمل على ذلك الغير. أكو شنو الذي مثلا للقيام في نفسه وجود محمولي. حمل ديك لسر زيدي. ووجوده وثبوته لزيد في زيد قائم. يعني وجود رابط. أجر أوامه فللقيام في زيد قائم وجودان. وجود في نفسي جبو قيام أو بخو بخوي هاي على قدره زيدي جات تنه. قيام هي تنه قيام هي. أما بالنفس أخو تشكيكم متشكل بنين. زيد قائما. خجار هبونا زيد كسينة. إيش قيامة وكسينة. أو وجودا. Wücuda wî ya ew ke. Peki müsaade bû ger müsaade bû ki barî ew bike ew ya mesîl kir goy xwe bide ki tiştî kêmasî ma wê gavê bêje tiştî inşallah wê nemîne texmîna min namîne. Dibê binê el vücudu rabitî vücudu şeyi ve subutu il gayri vücuda rabitî. Fewe mufadu kanen nakisa. Feyekunu zalike şeyu mahmunen ala zalike el gayr ew tiştê ku subûta wî ji bo xeyra tê mihemedkirin li ser wî xeyrî. Ve yuce'l vücudu rabiteten dibe ev vücud ya rabitê nabêna qiyam û nabêna mesela zeydê de. Rabitê li hemlihi ala zalikel xeyrî ji bo hemla qiyam li ser wî xeyrî mesela. Lil-qiyamî fî nefsî wucûdun mehmûliyun Wucûda mehmûliye hebûna wê di nefsa wê de ye. Ev bû yek. Ve wucûduhu ve subûtuhu li zeydin fî zeydun qaîmin ev ya wucûdun rabitî. Ev ya qiyamet rabtikî bi zeydê de. Yanî qiyam bi xwe bi xwe hebûn e, heye û evî hebûna neke wucûda mehmûlî ye ama tu qiyamê hemil bikirî ser zeydê dibe wucûda rabitî. Felil qiyamî fî zeydun qaîmin wucûdanî. Du wucûd hene. Wucûdun fî nefsî ku qiyam bi xwe bi xwe ye. Qiyam bi xwe bi xwe ye. Çimkî qiyam tune be, hebûna qiyamê tune be hemla wî li ser zeydê nayê kirinê. Wucudun fî nefsî ku wucuda mehmûlî ye di nefsa wî de ye. We wucudun li xeyrîhî îca ku a ku tealluqa wî ya bi ew kê ve bi zeydê ve ye. El ula ew wucudun fî nefsî mehmûlîyun. Wesanî ew wucuduhu li xeyrîhî ku rabîte ye ev ya nika rabitî ye. Çê bû? El faide du saniye tu. Faide du diya. İnnel vücube vel imtina'e vel imkane sifatun li nisbeti tammetil xeberiyeti. Ev ya metle. Vücub yani vacibül vücud, mümteni'ül vücud, mümkinül vücud, insan. Evana sifatun li nisbeti tammeti ji bo nisbeta tamme wek te got xulam Zeydin olmaz. Nisbet tamme el xeberiyeti a înşaiye jî ne. Ve cihatun leha û cihatê ji wê nisbetê re ne. Ya bi inne kullen minel vücubi vel imtinai vel imkani. A da wisa. He? A da wisa. He. İbaret sakê me ya. İşte ev gota innel vücude vücube vel imtinae vel imkane. İnne kullen minel vücubi vel imtinai vel imkani sifatun lin nisbeti tammet. Bak ibare metne takmışlar ha. الثانية إن الوجوب والامتناع صفات لنسبة التامة الخبرية وجهات الله. ويفسر الأول ولا أكتنا متن دجي إمكان تنه. Ne tamam tu بخوينا وصا وكا وكا كنت دا وصا بخوينا. ويفسر الأول بضرورة الوجوب والثانية بضرورة العدم. أوصى بخوينا. والثالث بلا ضرورة. إيه والثالث بحثنا كريكي. والثالث تنو. دام دا والثالث تنو. دام دا والثالث تنو. Ez metnê dixwînim. Ha. E bine. Eştara metnê bejim. صفات النسبة التامة الخبرية وجهات لها وينفصل الأول بضرورة الوجود نحو الله موجود والعالم Ev ya derbas bû. Ev ya na na seyî de bixwîne. Es-saniyetü. تمام إن الوجود والامتناع صفات لنسبة التامة الخبرية وجهات لها. تمام Halbuki innel vücube vel imtina'a vel imkane gerekmiş. أمشي Sifatun lil nisbeti tammetil haberiyeti ve cihatun laha. Ve yefesserul evvelu bak bi daruretil vücub. Ve sani bi daruretil adem ve sani bila daruretihima. مم. Dike ediye dike lazimê xwe ku welî îmkanî ji gere li wir hev. Tamam. Oldu. Tamam. Ez ê bi xetê xwe yê nexweş heta kurokê meleme denî tesîh bike. Ez ê binivîsînim. İnnel vücube vel imtina'a vel imkane. İnne kullen minel vücubi vel imtina'i vel imkani. Baş şey bu icarê. Sifatun li nisbeti tametil xeberiyeti ve cihatun laha cihat cihet ji bi nisbeta tama xeberiye. Tamam. Ve yefesserul evvelu vücub bi daruretil vücudi. Hebûna wî illa gere hebe. Bibê nebê gere hebe. Tunebûna wî olmaz. İmkansız. Nahv Allahu mevcudun ve Allahu alimun. Ev her du jî Allahu mevcudun, Allahu alimun bil vücubi. Bil vücubil mehmuli lil mevdu'i. Oldu. Ez zanî ew bil vücubi yufesseru seyda. Yani bi vücubil mehmuli lil mevdu'i. Ey tune be daha hoş. بوجوب المحمول للموضوع أوقص. Tamam. وجوب محمول للموضوع رأي. الله موجود الله عالم. Tamam. Yani ku إلا ev alimiyet إلا وجود الله يرى شيء ممكن إمكان عامة إلا جرادية هذا. Tamam. إلا جرادية أو ألف لام تنبيا باش. Evet. والثاني امتناع بضرورة العدم كرت تنبه يعني تنبناوي ضرورية إلا كرت تنبه وصالح سو بلا ضرورة من لا وجود ضرورية نا عدم ضرورية وكا إنسان إيه هذا جي Çünkü insan kucuday daruri biya gere nemra. Ku adamay daruri biya gere çene biya. Edene vücuda bir daruri ne adamaya. Dimbre u diji. Diji u dimbre, diji u dimbre, diji u dimbre. وهذا هو الإمكان الخاص المقابل للأولين. أبياك والثالث بلا ضرورتهما كتبية işte imkana xası ku mukabile ji bûna çi re her duyê ewel re ye. İmkine imkana mümkine imkana ew imkana xasa mümkine imkana am ku ev ku tarafı vücubi o ev tarafı adem. Ev imkana am be ez olan selb darureti anil canib muhalife. Tamam selb daruret tarafı muhalefet etti rakirini. Yani mesela tarafı etti. Örnek mesela mesela şimdi mümkün bir imkanı amş xudune. Yek darureti radkiş tarafı adem de illa gere tünebe nine duya radike rake tarafı vücudihe ve illa gere hebe ve ki Allah. Ev ev اوكي ممكن بامكان عامه كسب ضرورت عدم راتكي الوجود. Tamam. اجا ادنك تسبب ضرورت وجود راتكي الا جره هبنينه ده الا كهبنيه العدم خ الا جرتنا الا جرتنا شريك الباري الا تنيه. Aman her neji mümkün imkanı amın. Ev her mümkün navi mümkün imkanı am. Ama mümkün imkanı am ez olan. Şimdi tek kelime ki işte Rabbim bir defa. Önemli noktadır da kudbe am u khas. Merdbe ki yani belki nabeyne van da umum u hususe nebve manayı. Yanî mana ku dibe amme xas e navê wî ev e. Ev ya navê wî ye. Yanî mimkinî bi îmkana am kî ye dibê du ne. Kî û kîjan in? Yan tu deruretiyê ji terefê edemê radikî îlla gere tune be nîne, tu terefê wicûdê dixî îlla gere hebe. Ev ya bû ba bû çê bû Barî Teala. Ê didiya tu deruretê ji wicûdê radikî tu îlla gere hebe nîne, tu li edemê dixî dibê îlla gere tune be. Ev ya dibe çi? Dibe şerîkul barî. A avalanê ka navê wan mimkinî îmkana am e. A dayîka nav ev e. Ne ku yek ku dibê mimkinî bi îmkana xas yanî ev ya çi de hebûna wî zerûrî ye ne edema wî zerûrî ye. Hebûna wî zerûrî bûna gere nemira. Edema wî zerûrî bûna gere çênebiya. Wekî însanî mesela. Nav ev e, ne ku di navbeyna vana de umûm û xusûs heye. Kerem îca ser îbare here mere. A dêja ev ya çê bû? Ev ya ev be bira. A dêja me ser îbare her. Wesanî wesalîsu bila daruretihima ve hada huvel imkanul xassu el muqabilu lil ewweleynî. Mesela el alemu mewcudun bil imkanul xas. Alem mewcudî bi îmkana xas e binê. Dibe ku hebe îro heye sibê jî ku îla daruret bûna û hebûna wî darurî bûna gere hîlak nebîya. İmkana xas e sibê dibe tune. وأما الإمكان العام وهو إمكان عام بمعنى سلب الضرورة عن الجانب المخالف للنسبة. Daruretê selb dikî ji terefê ku muxalifê ji nisbetê re ye. Terefê muxalifê nisbetê muxalifê nisbetê mesela tu bê Allahu mewcûd. Tamam. Ne wala? Muxalifê nisbetê ne wicûd e, ne hebûn e. Tu zaruretê ji wê rake li alî wicûdê xe. Bê hevcûdayî bû darurî. Wicûdayî bû darurî. Hebûnayî bû darurî. Selbu daruret yani can îca ku di ê şerîkul barî de îca tu daruretê ji wicûdê rake îlla gere hebe nîne li edemê xe îlla gere tune be. İlla gere tune be. İlla gere tune be. سلب الضرورة عن الجانب المخالف للنسبة سواء كان الجانب الموافق جانب موافق ضروريا أو لا. Yani ew ew ademiye. Çi mecburî be çi ne. Tamam yani ne mecburi be yani ku ademi be bele. فيشمل الأمور الثلاثة ذهنا. Evê tarîfa şamil ser her sê emra jî tê. بمعنى سلب الضرورة عن جانب المخالف للنسبة سواء كان الجانب الموافق ضروريا أو لا تبع عمومي كريكي مثلا إنسان موجود قريب تنه ها ama وجوداوي ضروري جنينه همني لو ما كنت به سواء كان الجانب الموافق ضروريا وكي الله تعالى او لا وكي انسان موجود. Wê gavê divê tarîfa feyeşmilû umûre selasete zêhne. Zihin olarak şamlê ser her siyasî hat. Ev ew yani imkana am. Ev imkana am. Yani imkana am dibe ku yani hebûnê wacibî be, hebûnê imtinaî be, hebûnê Müsaade bike. Çima amme? Çima amme? Selb darureti anil canibil muhalifi canibi muhalifi li nisbeti. Tamam. Mesela em bêjin şerîkul barî. Tamam. Nisbet ademe. Muhalifê nisbetê çi ye? Ku vücud e. Tamam. Daruretê te jê rakir, jê ra nekir, jê rakir. Sewan kanel canibil muvafık. Canibi muvafık ku mesela adema wî ye. Daruriyen mesela. Wekî şerîkul barî adema wî darurî ye. Ewla adema wî ne darurî be wekî însanê ku dimire. Lomak bû ama. Lomak bû am. Ev ya zanî min ku da hîn kiriye? Di babê îsmül cinsê de Sadullah Gewran. Rehma Xweda li miriya hadira me. Evê mimkun çawa dikeve kê? Sana got ki ez kelîmekî tamam bikim, rehma Xwedê li wan bikim vê meha Remezanê. Bilbasî de Mele Îhsan dixwendin, dersa min jî rehmetiyê Mele Tewfîq da kir nekir ji hev neqetand. Mele Tewfîq Tewerzî? E. Kê nekir ji hev neqetan, carneka min wê dersê diba me sîdem rehmetî sîdem Mele Îhsan xwend ji hev qetand. Vay vay. Ewan. Yani çima ji bîra min neçiye, ha wisa dibêjim yani. Yani zêna eqlê, zêna gêncîtiyê heyran im ez. A bêje tê çi bigotane kerem. Ez olan yani mesela mümkün imkana am. Seyda serê xwe ser kitabê rake. Serê xwe ser kitabê rake. Wekî ku tu li min nerî em qal jê hebin. Müsaade bike. Em qal jê hebin. Mümkün imkana am du hebin. Yek jê tu daruretê daruret yani illa gere ya hebe ya illa gere tu nebe. Eger tu daruretê tu ji terefê wicûdê rakî daruretê li edemê xî dibe şerîkê barî. Eger tu vê umûmiyetê jê bigirî çi daruret çi xeyrê darurî be dibe însanê ku dimre jî. İnsanê dimre. İnsanê dimre. Ya daruretê ji wicûdê radikî li edemê dixî. Te daruretê ji wicûdê rakir li edemê xist yanî edema yî çi darurî çi ne darurî. Ku darurî be şerîkul barî ne darurî be însanê dimre. Ha îca ê dinê ka. Tu daruretê ji edemê rakî li wicûdê xî. Ew jî bike tu do. Ew yê jî tu do. Çi ev wicûd terefê nisbetê ku wicûd e çi darurî be wekî Barî Teala. Çi ne darurî be wekî însanê mewcûd. Dimre ya. A dimre. Çêbû. Loma navê viya îmkana am e. Çêbû umumiyeta wî çêbû. Loma gulê zêhn e. Feyeşmil umure selasete zêhn. Ve emma bihesebi istimal ev ya zêhnen ew e istimal ise fe in veqae cihetun lil qadiyetin mucibeti fe in veqae cihetun lil qadiyetil mucibe eger weqe be cihetekê ji bo qadiya mucibe re weqe bibe yanî bibe bibe cihetekî yanî bibe mubteda û xeberê qadiya mucibe. Her tişt dikevine ama bi hesab zihinê ama bi hesab istimalê îca divê binêre. Fe in weqae cihet fe in weqae ciheten lil qadiyetil mucibeti Yusemma yusemma hîneyzîn bil imkanil amil muqeyyedî bi canibil vücud. Tamam. Binê. Eger ki ew ew waw tune li wê derê seyda. Tamam, tamam. Fe in weqa cihetun lil qadiyetil mucibeti. Eger be cihetî bi qadiya mucibe ra. Tamam. Weqa ciheten ve yusemma û navê bê kirinê hîneyzîn bil imkanil amil muqeyyedî bi canibil vücudî. Navê îmkana ama ku miqeyyedê bi canê daruretê ji terefê edemê radikî ji terefê wicûdê lixî. We mana û mana ku îmkan ku tu miqeyyedê bi canibê wicûdê daruretê tu radikî ji terefê edemê li canibê wicûdê dixî manayî dibe çi? Dibe selb daruretî. Tamam. Te mecburiyetê ji edemê rakiriye, te li kê xistiye li wicûdê xistiye. Mîsalul ewwelî. Allahu mewcudun. Ev ya misala çi sena? He? Ev ya misala ku mumkinî bi imkana am te selba daruretê ji wicûdê ji edemê rakiriye te li wicûdê xistiye. Tamam. Ve misal sanî. Allahu alim. Ev her du jî bil wicûd. Her du jî wacibî ne. Terefê edemê radikî li wicûbê dixî. Feqet di nabeyna wan de degişikekî heye. Abine degişik çi ye? Fe in weqe'et cihetun lil qadiyetil mucibeti. ويسمى حينئذ بالإمكان العام المقيد بجانب الوجود ومعناه السلب الضرورة يعني كنت ضرورتش عدم راكر يلت الوجود خصية. Ev ya ev be wekî mîsala wî ye Allahu mewcûd. Ev ya ew kî tê tune yanî wekî ew ka çi ye wicûda mehmûlî ye. Wicûda mehmûlî ye. We mîsal sanî ya îja a rabitî Allahu alîm. Ama her du jî bilwicûbî ye. Her du jî yanî ev daruret ji terefê edemê radibe li terefê wicûdê dikeve, hebûnê dikeve. Tamam, ma yek jê rabitî ye, yek jê jî yek jê jî mehmûlî ye. Mehmûlî ye. Tamam. A ewel mehmûlî ye, a diya rabitî. Tamam. Weqis aleyhi el imkan e. İmkan jî didune. Mesela dibê zeydun mewcudun. Ev ya mumkinê imkana xasê mehmûlî ye. Ku dibê zeydun alîm e, ev mumkinê bi imkana xasê rabitî ye. Rabitî. Wel imtîna e. İmtîna jî heml bikere serê. Tu bêjî şerîkul barî edem in û şerîkul barî leyse bî mewcûdî. Dibê edem in. Ev ya çi ye? Ev ya mumteni'un edem in tu bêjî ev ya çi ye? Ev ya nika mehmûlî ye. Tu bê leyse bî mewcûdîn. Ev ya nika çi ye? Ev ya rabitî. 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 Welhasil yufesseru ennehu bi darureti vücudil mehmuli lil mevdu'i vücub yufesseru vücub yufesseru ennehu vücub بضرورة وجوب المحمول للموضوع سواء كان المحمول الوجود وكي الله موجود آه. بالوجوب أو غيره غير موجود به وكي الله عالم بالوجوب وراء وبعبارة أوضح عبارة زازار سواء كان الوجود وجود الشيء في نفسه وكي الله موجود كالمثال الأولي أو وجود الشيء لشيء آخر وعالم بو تتيني عالم موجود كيجي الله كالمثال وليست الثانية هي ضرورة العدم. A saniye Allahu alimin bil alimin vücubiye. Ev ya daruretul ademi ey daruretu ademil mahmul lil mevdu'i nine. Yani illa darureta ku gere adem adama mahmulê ji mevdu'ê re. الضرورة وليست الثانية هي ضرورة العدم أي ضرورة عدم المحمول. تلفونات يا أبو. وليست هذه أفكد الله عالما صدبك واشتك وليست الثانية بنا دفتا دون نسبة شيء. يكشي الله موجود يا محمولية نسبة محمولية. يكشي الله عالم نسبة رابطية. رابطية. تبني دبيكي وبعبارة أوضح بنا سواء كان الوجود وجود الشيء في نفسه كالمثال الأولي الله موجود. وجود الشيء كعالم لشيء آخر كالله كالمثال الثاني. تمام يعني أو شو تمدي. Alim tişkî zaîdeyet lê eklemiş dikî. Dikî û tijara dikî wasil. Tamam. Ve leyse saniyetü hiye daruretul ademi. Ve leyseti saniyetü îca ku Allahu alimin ku tu dibêjî hiye daruretul ademi ku darureta ademi îla gere tune be nîne. Şewa yani? Ey da e? Wan bêje ey. Ey daruretu ademil mahmuli lil mevdu'i yani ku tunebûna mahmulê ji mevdu'ê re tunebûna alimiyetê ji mehmûdu'ê re ji Allahê re îla gere eviya nîn be nîne. Îla ku nîn be nîn be demek îla gere ev be. Ku nefî bê neh ew kirinê bê tarafê nefiyê wexta ku daruret jê rakir tu ne mecbûrî li tarafê wücûdê xî dî imkana am da. Wexta ku te daruretê ji tarafê edemê rakir ku tu bê binê leyset ve leyset saniyetu Allahu alimin hiye daruretul ademi ey daruretu ademil mahmul yani ku illa gere ev alimin ji ewkê ra mecburen illa gere alimin ji Allahê ra nîn be ev ya zarurî nîne. Î ku wexta zarurî nîn be ademekî illa gere jê ra be zarurî ye. Çêbû? Ana di ê di de ê qarşî da mesela. Ê qarşî da. Mesela em dibên çi şerîkul barê edem. Ev edemin ev ya rabitiye. Şey mehmuliye. Mehmuliye. Ama ku tu bibêjî şerîkul barî leyse bî mewcudîn. Evê nefiyaneka Rabitiye. Evê nefiyaneka ev selba daruretê ji terefê wücudê tu radikî. Tamam. Ku mewcudin be tu daruretê jê radikî. Tu li kê derê dixî? Tu la mewcudinê dixî. Erê. Ku bû rabitî. Tamam. Çêbû? Belê belê. Ha, çêbû. Ve salisu bila daruretiyê ma. Ne darureta wücudê heye na ademê heye. Rast. Bimana Yani yani la yecibu vücuduhu Bela men'u. vücudayı vacibinine ku vacibiya gere nebiya tune. Belê. Wela ademu wela men'u wela yecibu vücubuhu wela Men'u. ademuhu buna boş bûye. Yani vücudu o men'u ew her du jî ne vacibin a. Yani insan mümkün ha, mümkün. Evet, dibek hebe dibek tune. Olsa ya. وهذا هو المعروف بالإمكان الخاص المقابل للأولين آه. نحو العالم موجود آه. بالإمكان بالإمكان الخاص بس. بس يا. خيرا كثيرا وبس. أمانة.